name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You expired, Jesus, but the source of life, cast forth for souls, and the ocean of mercy, open up for the whole world. O fount of life, blood and water, which you cast forth from the heart of Jesus, as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Everlasting. Amen. Sorrowful passion.
sorrowful passion, have mercy on us and the world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and the world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul, and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, the atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and the world. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and the world. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and the world. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and the world. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and the world. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and the world. For the sake of the sorrowful Mic 1. Check mic 1. For the sake of the sorrowful passion. Check mic 1. Check mic 1. Check. For the sake of the sorrowful passion, have mercy on us and the world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul, and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, the atonement for
sake of his sorrowful passion, for the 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 sake of his sorrowful passion, Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Place your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with your great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. Jesus, King of mercy, I trust in you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
maya pagat panapon po kaya kayungan. At yuta na po kayong kalimangal doon kaya katamong nobinaryo kang apong mama kalulu. Talakad tamo po. Yunig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. O Jesus, pibata mo yung maragula kasakitan. Ban maginyang mayanin krus ning ketawan. At ikami mirinan kayong masampat akabiyaya. O ginong menat buske kami, pepayla sa uli ni, pakiramdaman mo sa puing panalangin mitaklis keka. Ding marawa kami marusa kaya ka, pinakura kaking krus. Antimong kriminal. Ginawa kang danom, at ding tampalasan, dininanda kang aslang, asemutanan at do. Itinamang kalibakandat pamamalkara na kaya ka, yaing minye kaligtasan kaya kami. O ginong menat buske kami, pepayla sa uli ni, pakiramdaman mo sa puing panalangin mitaklis keka. King Kalbaryo, ti kya ka, ning alagad mo, kaya beya, ingindong Birhen Maria. Tinahisla, kabang ikami, agyang kapatak mo mangwa, alaking tatangis keka, pauli da rin kasalanan mi. King kapamilatanan ng Birhen Maria, adwan miing patawad mo't pakalulu. O ginong menat buske kami, pepayla sa uli ni, pakiramdaman mo sa puing panalangin mitaklis keka. Mete ka, kay badaring amano mo, igpa karinggamat mo, ipanibalake, ing kanakong espiritu. May gabakya ing tabing ning templo, mera lumdumya ing yato. Miyat danan lang takot ding memaru sa keka. Dapot king kamatayan mo gino, dininan mo kembayong biye at sikanan. Ban makatuki kaming mit mong katapatan keka. At mirinan kaming dake, king pamanalakad mong pasibayo, iba't karing mete. O ginong menat buske kami, pepayla sa uli ni, pakiramdaman mo sa puing panalangin mitaklis keka. Siklod tamo po. Uli da ring kasalanan, adepatan ko. Pakalulu gino, pakalulu.
Ulining kasalanan din pengari ko kapatad at kakaluguran. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining kasalanan ng mabilo gayato. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining ketasan lo at kesyasan din puso mi. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining kamwa at palibunto. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining kapalmuran. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining pamangiling at kailan galang Karingaldo Domingo at Fiesta. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining kapanakawanan ang pondapat ay matulid. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Ulining kanawangan at eskandalo. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring makapangilabot a kasalanan, alalabag king katuliran king biye, ring kontraseptiba at ing abortion. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning abuso at kapanyiran naggawan ding tao king yato at king kalikasan. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli da ring kapatadming mga salanta ka ring kalamidad. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamangamit at pamanulak karing marawa kabisyo, lalo na king droga. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamandakura king dangalan da ring tao, kapamilatan ning prostitution at pamanabuso karing anak. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanabuso at kailan masabal, karing kapatadming katutubong Filipino. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning gyera at terorismo, kilob at luwal ning bansami. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan kimparang tao. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanyalansang king Santa Iglesia. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanupad king pamagayuno at abstinensya. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning dewakan amanyira king biyeda ring talasawa. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning kayalan masabal ding pengari. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning era pamaminto ding anak. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanyalansang king Santo Papa. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning kalapas tanganan amararapat laban karing obispo, pari, relihiyoso at madre ang makadawong king Diyos. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning kapalmuran ang mararapat karing kekang larawan. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning kayalan galang karing pisamban. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli daring abuso at maro kapamangamit karing sakramento. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning dewakan ding kasulatan amalmura king Diyos. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring kapatadming Kristiyano, karing aliwang sekta at kasalpantayanan, akinawani king indong Santa Iglesia Katolika. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring Kristiyano, aurong sulong alo. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring makasalanan, amisasakwil king Gracia. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring pakakalulong maging alo. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli daring sablang magkakasakit, akaladwa king purgatorio. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring sablang daralan, kasakitan. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Esa mikawang kako kapilanman, ing aslag ding dibinong matamo. Itani kalame king pasbul ning tabernakulo, ing salawayan kong puso. Ninomopin nga ng kukutang San Pablo, ing ating upayang ikawani na kami king kekan lugod o Kristo. Ing kaligalikan, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danop, ing kalubasan, ing panganib o ing kamatayan. Daptan mo sapo, ing panamdamana, ing makaluko ng apid, ning malasinta, at king pamangilala na king kailangan ng pasalamat, ang poking kapanyalangsangan adaraptana. Malaso yasa king sindak, tumangis siya sa sumisi, at magkapilit magbayo, at meya king sintamo. Yanasa. Ing sugat ng Isus, king bitis ng wanan. Luklok tamo po. Pamamasang ibat, king libro daring dalit. Imbiya ko danumwaring mitutugtog, pati butol ko tila mga lambot.
Ing puso ko, pagkitwari ing kalupano. Ngiyaning kilub ning salo ko, pilit malalasoyo. Ining akmulan ko, may ngari ang kapsang malangi. Ining dila ko, mi papakatya karening pisngi. King burak ning kamatayan, di ko mi pase. Mi padurutan ko karindakal aaso. Kasanguyuralan lang pusakal, ding kukubkub kako. Bisbus dala ring gamat at ding bitis ko. Abi bilang kula ring sablang botol ko. Deting tao, piyal benda ko at pituro-turo. Pirarakayanan da ing sinulod ko. At pipaningal mande ing kakong baro. O Ginoo, emo ko lalakwan magsolo-solo. Ikang kakong sikanan, marapal kang sumaup kako. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Nanuya ing gamit ning bitis. No karinda ka darala ring kekang bitis. Kutnan taya ing sarili tamo. Sa sambanda ko po, kabanal-banalan asugat ng bitis ng wanan ng Ginoo Heso Kristo, at pauli na ning sakit api bata mo kaniti, ipaniga po ko, o menat buska ko, sugatan me ing kaladwa ko, king pa ko ning sentamo, pagkalaman mo ko, pung metong amatibe kapanaligan, at grasyang tutuntun ko kapilanman, king dalan ning malmong kautusan. Ibami at syukabanwa, mi samban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning loob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Ing kakanan mi, King Aldoldo, biyem kaya kami King Aldo ngeni, ang poni patawad mo, kaya kami ring sala mi kaya ka, ang timpamang matawad mi, karing mi kasala kaya kami, emo kaya paisawil King Tukso, nunay gapos mo kami, King Maro. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mo Jesus. Santa Maria, ang Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami, makasalanan, ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. At imoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman, king alananga. Amen. Siklod tamo. Apong mamakalulu, Jesus kung may ngabus, pakamalan at menat busking ketawan, tini pa ka ketisulit at likben me ing makipot adalan, ban ipakit mo kaya kami, ing alis yan akapagsubukan ning biye. Ipaintulot mo po ing mituki ko king bakas mo, bakong isakwil ing lilipas ng tula ning yato. Di na nyo kung sikanan, banlabanan ko intokso ng demonyo. Metong kupong may nanglelangan. Tapukanan mo kupong tetagan, king pusong ban eko mikawani keka. Aslagan mo ko kaisipan, ban ing sablang pamalak ko, makaakma king kaburyan mo. O Jesus ko, uli na po ning esukat aparusang digpa keka. Uyab na po ning mapait mong lasang delanan. Uyab na po ning kamatayan mo king krus, babo ning kalbaryo. Ipagkalog mo ka ko, ing pakalulo mo, at patawaran mo, ing paulit-ulit kong pamikasala. Amen. Si Claude tamo po. Panalangin kang apong mamakalulo. Lalapit ko kaya ka, o apong mamakalulo, kambening beyata ning kaladwa ko. Kambering lingas-ngas at pigagap ko, kambering kapag subukan, ay harapan ko. Kambering bagay, liligalig, king puso at kaisipan ko. Kambe daring pamangailangan, daring tawong kaluburan ko. Kambering pamikasalat, kainan ko. Kambening mabuli akong kasalpantayanan. Kambening matbud kong kapanaligan. Kambening dimut kong lugod. Lalapit ko kaya ka, nung makananong lepitana ka, nitang babaying kayagasan daya, ban kalupa na atagkilke, agyang ing laylaya namo ning imalan mo, at kumayap ko.
Lalapit ko kaya ka, nung makananong lepitana ka, nitang tawong makiketong, bantag kilan mukot pakayapan, ban linisan mukot kaladwat katawan, bandinan mo kumbayong biye at parasan. Lalapit ko la naman kaya ka, ring pa kamalan ko kimbye, kalupa daret ang tawong menitbit ketang paralitiko, at memusbus king bubungan, banikul dasde at ilapit kaya ka, itang kakaluguran dang ating kapansanan. Ako man po Ginoo, buri ko sanang ilapit kaya ka, ding kaluguran ko kimbye, ban ila naman, damdaman doring amano mong makapasno, at baning upayaning kalam mo, munye bayong sikanan, karing tuddang mangalgal, at may bugdang masiralo. Ban enala mitakit pasibayo, o malili king paglakad ka. Lalapit ko kaya ka, o apong mamakalulu, nung makanano na kang lepitan nitang babaying kananeya, ameg makalunos, alang-alang king masakit ay anak na. At menalig king degulanin puso mo, ning lunos mo, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit ko anting asong manianaya, king pamangan, ang mababalag king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko kaya ka kalupa na nitang babaying may kasala, aumeda ng basibasan, detang tawong mapanusga. Uling balo kong mapaglunos ka, at ika mong bukod, makapangat mo, king sablang kakulangan ko. Ika mong bukod, ing makapanakap, king kamarinayan ko. Ika mong bukod, ing makapibangon, kanako, iba't king pangalugmok ko. Lalapit ko kaya ka, kalupa ng San Pedro, inyang pepakit ka kaya, at may bugyang lumbog, king dinena. Inyang ikat mengmengan, at may pasyag pasibayo, king lugod na, sumangit ning yewanang pamaglingad kaya ka. Lalapit ko kaya ka, ang timoretang alagad king Emmaus, ban kalupa da, akayabera ka king paglakad ko, at alastas ko insablang mga palyari king biyeko, at ban king kapamilatan ding banal mong amano, impuso kong dirinda at daralumdum, ni kapaliya, at niyaslagan sala. At ba nakilala da ka, potang kasulo da ka, at mirinan kong sikananlog, marap pa si bayo, kareng bage, tatakasan ko. Susuko ko kaya ka, o apong mamakalolo, ing sablang kanako, uling ika mong bukod, ing ginuko, at Diyos ning biyeko, ikang mabibye at mag-ari, kambening pa, at ning Espiritu Santo, manggaman, king alanangga. Amen. Yeni po, adwantamo yung kapag nasantamo kang apong mamakalulu. Paganaka, luklok tama po. Ing larawan ng apong mamakalulu, yapin ing larawan ng Jesus ang makaburol, ing Santo Enchero, ing makaburo la Jesus, eya menatiling mete, nune sinubliyang mebye, ing panalangin tamo, esa na mapupupus king pangamate ng Jesus, nune miras king pamanalakad ng pasibayo, ibat karing mete, ing pamanyubli ng mebye, ing lungkot ning tao, eya sa miraras king pamagmalun, nune kalupa ng Mariang Induna at Maria Magdalena at ding apostol, mapupus kintula, uli ning pamanyubling mebye, ing biening tao, eya mapupupus king kamatayan, nune painturo ya ing ligaya banwa, makirake king pamanyubli ng mebye ning kinuta mo, ngarang sinabi ring anghel, bakit panintunan niye busal daring mete ing mabye, alayo keti, sinubli ng mebye. King lagyunig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. talakad tamo po.
Good afternoon pong pasibayo, kaya kayungan. Yan pong aldoy ti abetala po kaya kaya katamba na lamisa rin makatuking kayadwanan. Kapasalamatan da po di Gina Aguirre and family, Edita Abendaño, Lynn Alde, Marian Torres, Regina Rodriguez, Ina Dominic Beltran, Basilio Tan Pino family, Mercy Postrado, Evelyn Gan, Yeng Katakutan and family, Alice Yueño and family, Det Enriquez and family, Vicky Aguilar and family, Luz Paraspeña, Seferino David and family, Frank and Net Adviento. Para naman po kareng special intentions na di Richard and Chona Yumol and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalyo and family, Martina Aileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Ruben and Trixie Henson and family, Yoli Pineda, Analisa Miranda and family, Mr. and Mrs. Angelito David, Annabel Pamintuan and family, Joselito Esteban and family, Mr. Jester and Mrs. Roslyn Joy Maglangki, Ronnie Vinuya Malit and family, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, Christine Marie Mercado, Leo and June Perlas, Bo and Ruby Mercado, Cruz family, Nico Del Mundo and family, Villarosa family, Maria Loreta Sochanco, Mylene family, Mary Ann Lobo and family, Kakap family, Lingad family, Nicole Dane David, Danian Anika Navarro, Kristen Luis Navarro, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel and Ron Inigo Pino, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Lai Buan, Joe David, Joel, Colleen, Aidin Coronel, Aldrin Granda, Rosario Tayag. Pangaditala po keng malagwang kapaldanan da di Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Mirna Alvarez, Juliet Mercado, Joy Paras, Marie Ikban, Irene Ikban, Johnny Ikban, Nenita Reyes, Abet Fernandez, Greg and Bernadette IB. Pangaditala po rin maldang kaladwa, lalong-lalo na po rin kaladuada di Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Justa de las Alas, Vicky Manalili, Sister Amelia Sarmiento Opi, Regina de Caico, Julian de Caico Jr., Ruben Henson Sr., Engineer Jose Mangiliman, Constancio Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Romeo Caringal, Gerardo Mangiliman, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cuenco, Cecilia Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Buenavista, Amando Garcia Sr., Rosario Garcia, Ciro Marberic, Fabila, Manuel, Irene, and Michael Sochanco, Armando Yalong, Vicente Maria Pablo Tan, Irineo and Juanita Basilio, Gabriel Coronel, Francisco and Modesta Granda, Eduardo and Dominga Coronel. At ding maldang kaladwa, lalong-lalo na po det ang mangailangan king pakalulo ning Ginoo.
Ing magmisa tamo po'y Reverend Father Nolasco Fernandez. Ning Banal Espiritu, Amen. ing grasya ning Ginotang Jesucristo, ing lugod ning Dios, at ing sala ning Banal Espiritu, manatili kaya kayangan. At keka ang tiburi. Pakamalang kong kapatid at syuta na po king kalimangal doon ing kakatamong novenaryo, bilang parangal kang nga pong mamakalulo,
at ngeningaldo iti at na naman keng 29 Sunday in Ordinary Time. Ban kanita lalo tapang maging karapat dapat magdaon kaniting Santa Misa, pasibayo kinmipnong kapakumbaban. Sisyan tamo po'y kakatamong kasalanan, ing kakatamong kakulangan king biye, manyawad tamong kapatawaran, king mapamakalulong Diyos. Magkumpisal ko, Ang mayupayang tutu, at kung kayo kapatid, ulihin ka sa alam na, kinisip ang mano at dapat, at niyariwang kakulangan. Ulihin tayo panikapuko, ang Santa Maria ang Kapilanman Virgen, karisap ng angel, Apon Santo, at kaya kayo kapatid, ing panalangin niyo po, ing Diyos na ginutang. in Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa ng katamu, at king pampatawad na rin kasalanan tamu, idala ng kata sa king biye alananga. Amen.
panalangin tamo. O Diyos ay pami, kapanteme ing anak mong Jesus, dapat makanyan man giyawa ng kapatid at talasuyumi ing kayang sarili. Ing espiritu na manatili sanang mabiya kay kami, at ipayabot na ing maging kalupamiya ing anak mo, alang sikanan at malyaring manasakit, bamiyang asiwan ing metong at metong, lalo na ring peka may naming kapatid. Kinganti kaniting paralan, akidasana ring tao nung no anti tetagan ing lugod abinyemo kaya kami. Itiyadwan mi keka, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Ngana ning Ginoo, kaburian ko indumalang yang kasakitan, metong yang sakripisyo ing kamatayano, ban mi patawaran ing kasalanan. Inya akit na laring kayang palipi, kumabayabye, at ing kapamilatan na, ing parasan ko magtagumpe. Kay ba't na ning biyenang mitmong kasakitan, mi katulayang miyuman, abalo na king emayalang ulaga, ing kayang kasakitan. Ing tapat kong talasuyo at tutukong pitutulan, tanggapan na ing parusang mga intulid karing dakal, at alang-alang kaya, kakulang patawaran. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. O Ginoo, lugod mo kaya kami sa ipakit, ang tinaning kaya kake manalig. O Ginoo, lugod mo kaya kami sa ipakit, ang tinaning keke ka manalig. Ing amano ning Ginoo, mitmong katapatan, at apanaligan, sablanang depatan. Kalugurana ing hustisya, at ing katapatan. Yato kayayang kakatmuan, king kayang pakamal. O Ginoo, lugod mo kaya kami sa ipakit, ang tinaning keka kaya manalig. Dapat ing Ginoo, ingatan nala, retang makitakot, at gagalang kaya, at sablang manalig, king lugod na. Liligtas na la king kamatayan, king panaw ning danop, pagkaluba na lang pamangan. O Ginoo, lugod mo kaya kami sa ipakit, ang tinaning keka kaya manalig. Ing ginuyang kaya katang kapanayan, talasawop at kambilan. O Ginoo, lugod mo kaya kami sa ipakit, ang tinaning kaya kake manalig. O Ginoo, lugod mo kaya kami sa ipakit, ang tinaning keka kaya manalig. Pamamasang ibat, king sulat karing Ebreo. Ang tinaning kang Jesus, ing anak ng Diyos, at intamong metong amarangal, amatas a sacerdote, amiras ang gaking arapan kabud ng Diyos. Magpakatatag tamong mitmong tibe, king kakatamong kasal pantayanan. Ing kakatamong matas a sacerdote, biyasayang makisang metong apanandam, king kakatang kainan. Uling yaman dinala niya king sablang kapag subukan, kalupaning daralanan ng tamo.
Bistat man eya mi kasala, enya kambening matibe kapanaligan, lumapit tamo kin trono ng Diyos, bata tamong kamtan ng lunos, at saop king oras na ning pamangailangan tam. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Parangalan tayo po ngeni ing maya pabalita. Anak ning tao, dinatangyo, ban sumuyo, at idawo ning biyena, para king pangayat bus ding dakal. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At keka antimorin. pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Linapitla kang Jesus di Santiago at Juan, a anak ng Zebedeo, at ngara, Maestro at ingkeng buring adwan keka. Naning buri yung adwan kanako, nga nang kinutang karela. May kibatla, nung lukluk na ka, king maligayang kayarian mo, ipagkalumusa, ing makalukluk keng mingat ba keka. Sinabi ng Jesus karela, eyo balo ing adwanyo, api ba tayo kaya ing kasakitan, api batan ko, malyari ko kayang pabinyag kalupaning binyag ang paminyag na kanako, malyari kami ngarang may kibat. Sinabi ng Jesus karela, ing kasakitan api batan ko, tunepin pibatan yu, at mabinyag kayo king binyag, ikabinyag ko. Dapot, ala kong upayang mamili nung nino ing magbili king danya kong wanan, o kaya king kaili. Ding luklukan asasabyan nyo, sasadyanan no ning Diyos, para karing pinili ng lukluk kareti. Inyang dimdam daring apulong alagad, iti, mimwala kari Santiago at Juan. Ulinita, pepalapita nungan Jesus kaya ring apostol at ngana, balwanyo king ding pagano, giginwando ring ibibilang dang pamuntukda, at ding mamuntukan ila ring mapabamintu. Kaya kayo makanyan, nung ing ninuman kaya kayo, bisayang maging marangal, maging talasuyuya karing aliwa. At nung ing metong ke kayo burina ing maging mumuna, maging alipande ring sabla. Uling agyang ing anak ning tao dinatang ban pasuyo, none ban sumuyo, at idawo ning biyena king pangayat bus ding dakal. Pakamalang kong kapatid, ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good evening po, kaya kayungan.
ninong bisang maging marangal. Naning tune karangalan. O ini po'y pag-aralan tamon, Keng English nga na, who is the greatest in the kingdom of God? Nino yung pekamarangal dili king kayarianan ng Diyos. Nino yung peka dakila king kayarianan ng Diyos. King HRP po, King Holy Rosary Parish, katlunan ni kalimanan ng o mumunaling diling aldo ngeni, ing kinaryo, ikayo kalimaning aldo. Karingega na ganang parokya kete king yatu, ing HRP yamu pungating atlong piyesta. Sesela na kayo mo nga ko. Atlong piyesta, guardian angels, lanabal de angeles, ang popapo, ing apong mamakalulu. Ing angel, burinang sabihan, messenger. Magdalalang balita, ameni patan king Diyos, maya pa balita. At den kekatamong anghel de la guardia, gagayt da katamu, pasik ng anda katamu, puprotekta anda katamu, tuturuan anda katamu. At ing milabas pa mo pong piyesta yapining lanabal, ing Birhen Maria, tinanggap yang maya pabalita na yakaglia at manganak yang metong ay anak alalaki at pamalagwaning Jesus. At ngeni po magumpisa na yung kinaryo bilang parangal kang apo mamakalulu. Itamo po oyni makakeraya, bangkeya, alayang biye. Jesus came to suffer and die. Jesus was born to suffer and die while we were born to live. May bait tamong ketiking yato batamong miye. Dapat Jesus may bait siya bang kanita dumalan niyang kasakitan at mate. Anyapin po kang first reading, lawentayang first reading nga na, kaburian ko ing dumalan niyang kasakitan, metong yang sakripisyo, ing kamatayan na, ban mi patawaran laring kasalanan. Metong yang sakripisyo, mi sakripisyo ya mateya, at nga na po kening bandang tauli, ing tapat kong talasuyo at tutukong pitutulan, tanggapana ing parusang mga intulid karing dakal, at alang-alang kaya kakulang patawaran. Nano pong burinang sabihan, Jesus dinatang niya ketiking yato as a suffering servant. Dumalan niyang kasakitan, mateya, bata mong may patawaran karing kekatamong kasalanan. Nano po nitang metong akinutang, ing ikristo Diyos siya, tama mamating Diyos nga rapo. In Diyos tamong meteya. Bakit meteya? O hindi po yung lawenta mo, bakit meteya? Dinanda ko pong alimbawa. Nga kupin, nempong maminyak ko, tuturo ko rin pengari, potang mangurus, kasi rin alwala mangurus. Potang mangurus tamong ako, we confess and profess our faith in God, that there is only one God in three divine persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit, in the form of a cross, in krus. Makanya niya po sabi ko, in krus, simbolo na ning lugod na ning Diyos kaya katamo. Alimbawa, atin ko ang siping bali, mapanutang yang ako. Ating kong siping bali mapanutang, o kayo po yung manutang. Ating kong siping bali, mapanutang yan yung karakalawutan, at misan aldo, dinatang lapu rening manyangil. Stung menutang ka, ating manyangil ke ka. O misan aldo, dinatang lapu rening manyangil no karakal, ikit siya ring manyangil.
Ikit siya ining siping ng bali ang menutang. Melunos ko po kening menutang at lepitan nyo laretang manyangil. Lepitan nyo la at sabyan nyo karela, ako na mo po yung mamayad ngayo. Bisa ko pong mamayad? Yakyak bisa. Kaduang alimbawa yung siping yung bali, may kasalaya, may kamatayang tao. Kay ba't na nita, dinatang lareng pulis, darakpande, ikitsyo po rin pulis, pintalan nyo rin pulis, sabihan nyo ka rin pulis, ako na mo pong dakpan nyo ngayo. Bisa ko pong parakap, iyakwek bisa. Pero imilyari makanyan po nga naning Bible, Romans chapter 6 verse 23, the wages of sin is death. Ing kabayaran king kasalanan kamatayan. Anyapin po kanita ting death penalty. Ing kabayaran ka ring kasalanan, kamatayan. Itamoing may kasala, yapuing may mayad. Ikit siya po, itamoy ita bisang mamayad. Kristo, yapuing may mayad ka ring kasalanan tamo. Itamo dapat ing may parusan. Itamo dapat ing mati. Uli na ning kasalanan tamo. Pero uli na ning lugod na ning Diyos. Jesus, inatbus na katamo, karing kekatamong kasalanan. Bakit Jesus? Kasi po ing Diyos, yamong makapamayad karing kasalanan tamo. Alang aliwag makapamayad karing kasalanan tamo. Agyanging birhen eno po bayaran din kasalanan tamo, metong yamo ing makapamayad, Jesus, ing kekatamong Diyos, ameging tao. Niyapin po yan, may pakuyak yung krus at meteya. Ngayong crucifix po mama ko, sumagid na ning altar, ulingan niyang meteya Kristo alatamo, pero isto magmisa tamo, itang milabas, maging present. More than 2,000 years ago, Metei Kristo, pinakureking krus at Meteya, alata mo po kanita. Pero istong magmisa tamo, itang milabas, maging present. Nga ng Jesus, do this in memory of me. Daptan nyo iti bilang kabigaganakan kanako, a memorial, karing Jews, karing Hudyo. It is to bring the past to the present. Milabas na niyang ikristo, mi pakuya at meteya. Ngening magmisa tamo, bang kanita maging present itang milabas, ing misa, daramon tayo, iting bunga na ning kayang lugod. Po? Niyapin o yan, mi pakuya king krus, insenson miya, o itaya po mamakalulo. Makakeraya, meteya. Inyapin king second reading nga na po, ning second reading amebasa na ning sasabihan nga na po, inya kambening matibe kapanaligan, lumapit tamo king trono ning Diyos, batamong kamtan ing lunos, ing pakalulo, at saup king oras ning pamangailangan tamo. Nyai kayo po tingkang debosyon, kang apong mamakalulo, lalapit tamo kaya, manyawad lunos, manyawad pakalulo. Uling iya mismo, delana na ing bietamo, mekisan metong yaking pangatao tamo, mekisan metong yaking kekatamong kasakitan, inyapin puwaintin dyan na katamo. Potang lumapit tamo kinit yung tamong daralang problema, kasakitan, ya agyampang makapiyak ya, meteya, balo na ing daralan ng tamo. Amen? O yan po, then devotion, o ini po, devotion, aliwa mo itang manyawad kakangapo. Aliwa mo itang mga di ka para kareng aliwang tao, personal, ang popakaring aliwa. My dear brothers and sisters, devotion is imitation. Let us imitate Apo Mamakalulo.
Nyapin, kasanting na po, o yan, dinauna ing biyena, nga nakini king ebanghelyong binasa ko, kening taulingan na po, nung peka pakiramdaman tayo, uling agyang ing anak ning tao, eya dinatang ban pasuyo, nunebang sumuyo, at idawuna ing biyena, para king pangayat bus ding dakal. Meging tao yung Diyos, meging tao Jesus, iya mismo dinaunin kayang sarili, banakatamong at busan karing kakatamong kasalanan. Dapat din alagad na nano po yung pisasabyenda, iyapin how to be great in the kingdom of heaven. Potang sanang miras na kakingkekang kayarian, sana paluklukan mo kami, mingat ba? Dening mi kapatid, James and John, potang miras na kakingkekang kaligayan, sana paluklukan mo kami, King Daniel mong wanan at King Daniel mong kaili. Burida yung kaligayan, a suffering free, burida matagumpelang tambing, pero nanong sinabi ng Jesus, agyuyo kayang tanggapan ing kasakitan at tanggapan ko, at ing binyag ay kabinyag ko, makasadya kayong pabinyag, nano pong burinang sabyanita, bayo ing tagumpe, kasakitan pamo. Oneng ila, bala mo lalakton da, ing kasakitan, burida kaligayan pa, kaligayan tambing. Burida makiyaben o tambing kang Jesus, king kaligayan, pumakanyan. Inyapin sinabi ng Jesus, nung bisa kong maging marangal, if you want to be great, be the servant of all. Nung bisa kayong maging marangal, dakila, if you want to be great, if you want salvation, you have to follow Jesus. And there is only one way to salvation. It is the way of Jesus, the way of the cross. Amen. Devotion is imitation. Lawin niyo po, metay Kristo, banakatamong atbusan karing kakatamong kasalanan. O ini, in the highest form of service, we have to serve. Sumuyo tamo. Jesus, malyari mong ibiyeng pera mo. Malyari mong ibiyeng panawon mo, 3 T's. Treasure, time, and talents. Pero the highest form of service is when you offer your own life to God, just like Jesus. Jesus, dinaunin kayang biye, ban kanita at busana katamu. My dear sisters and brothers, nung anggapungin ni ako, pasusuyo kingapong Ginoo. You are not on the right path. Masakit po yung susuyo kingapong Ginoo. Magsakripisyo ka. Anyapin pala sinabi ng Jesus nga na, if anyone wishes to follow me, he must deny himself, carry his cross every day, and follow me. Nung bisa kang tuki kang Kristo, makasadya kang mamusan, kingke kang krus. Nyapin, paneko pong sasabihan ka rin magpari, nung emo buring kasakitan e ka magpari. Amen? Makanyan mo naman po ang bayo ko'y kasal din kakasal, ikayong kakasal, ikayong makyasawa, nung ay buring kasakitan, eko makyasawa. Neng misan ng lalaking pangako na, tuki ka na ako, pakasalan mo ko mo, nga na, paligayanda ka. Anya pong kinasal kayo, o kaya tinuki ko kingasawa yun, nanong pangako na, puro kaligayan. Pero ating sinabi kay kayo, ating sinabing lalaki, tuki ka na ako, magdusa ka nga na. Tuki ko po, ngogyang dirit ya katuki eh. Nung sinabi na, tuki ka na ako, pakasalan mo ko, ay siguradong dumalan kang kasakitan. Tatukyan niya.
Pero Jesus, nung bisa kong tuki ka na ako, isakwil yung kayong sarili, pusanan yung kayong krus al doldo, at tuki kayo ka na ako. Serve. To serve with selfless love. Kalingwan mo yung sarili mo. At pota pong kakalingwan mo yung sarili mong be ready to suffer. Yes, you teach your children how to love, but also teach them how to suffer and to make sacrifices. Burida po rin alwa, yes, pumarok in comfortable life, pero kailangan kontoro dirina na kaningapong Ginoo, lalo kang sumuyo kaya. Sumuyo kingapong Ginoo. Magsakripisyo, lawin nyo po rin susuyo, at ilang bayad yan, alapo. Magsakripisyo lang kang manyaman po yung magpainawag, ngayon kasalukuyan, manalbek ang telebisyon, pero sung sinuyo ka, lakwan mo nga yan. Nya istong sinuyo ka kingapong Ginoo, ni po yung kabaldugan na ning pamanyuyo. Bakit kailangan tang sumuyo? If you want to be great, bakit sung susuyo ka, you are, they call you a great person. Bakit sung susuyo ka, marangal ka? Kasi po, sung susuyo ka, susundo mo ang misyon ng Kristo. Susundo mo ang misyon ng Kristo. Lawen nyo, migpainawaya, sinubliyang mebye, pepayta siya banwa, at likwa na katamo ketiking yato, bata mong isundo ang misyon na ketiking yato. So we continue the mission of Jesus. And second, potapong susuyo tamo, nung makanano Jesus nga na kening ebanghelyo, dinatangya para pasuyo, noneban sumuyo, at ngana, at idaw na imbyena, king pangayat bus ding dakal. Pangayat bus, pota pong susuyo tamo, atin tamong at busan. Amen. Mekad ingke kayong atbusan niya piningasawayo. Mekad dingat busan tamo ilapin kayong pengari ilapin ding anak yu. Mekad potang susuyo kayo ding atbusan nyo ilapin ding kamag-anak yu. Just like Jesus, dinatang niya ba nakatamong atbusan at ing pangayat bustamo kailangan niyang mate king krus. Itamo makanyan muna naman. Kailangan sumuyo tamo. Emo para king kakatamong sariling kaligtasan, nune, bata lang at busan, ding aliwang tao. Nya sumuyo tamo po. At potang susuyo tamo, be ready to suffer. Talagang makanyan. Sungtik yan may ginong, dumalan kang kasakitan. Amen. So hindi po yung buri kong dake kayo. Mayan mo po yung sisimba. Munta ka, Kenny. Kay ba't talakat kasiklawad kalukluk ka, makirandam ka. Kay ba't na ning Santa Misa nga na ning pari, go, ume na kayo. Nung nanong dimdam yu, Kenny, yung gawan yu keng luwal. Ing misa po mapupupus, Kenny, mapupusya keng luwal. Potangi kayo, susuyo kayo, karengalo ang tao. Kutang, ikayong susuyo, itamungan, pilano pong alapit yung kingapong Ginoo. Kutnanda ko ngini, pilanong alapit yung kingapong Ginoo. Balansike, pilanong alawot yu kingapong Ginoo. Pahuli yu, milapit sa kingapong Ginoo. Dapat neng misan paulita mo, lalawot la kingapong Ginoo. Amen. Nya kailangan magsakripisyo tamo po.
Nya devotion is imitimumanyad maging mapamakalulo kayo kareng aliwang tao. That is devotion. Eka manyad. Kinayap ka, lalong-lalo na nung ing-adwan mo, binyena, lalo kang sumuyo. Kingap Ginoo. Pepakayapa na ka, lalo kang sumuyo. Kingap Ginoo. Just like the mother-in-law of St. Peter, malagnat siya, pepakayapa ni Jesus, ing katwangan ng Simon Pedro, anyang kinayap ya, migsilbiya kang Jesus, ang papapo karening alagad na. Amen. Matutod na ko wata. So ini po imburi kong dake kaya kayo, sana ngayon kalimangaldo, ning kakatamong novenaryo, akitaying lugod na ning ngapong Ginoo, nung makananiyamig sakripisyo, at sinuyo kakatam, itamo sana, sumsuyuan tayo, karig kaparan tao. Amen. Ipasiyag tamo po ing kakatamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupayang tutu, lina lang king banwat tiyato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong aginutamo. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, ni bayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalom ng upayang Poncio Pilato, mi paku king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete. King katlungaldo, sinubliyang mebye, pepaita siya banwa makaluklok, wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, banbukum ka rin mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko, King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak ding Santo, King pangapatawad da ring kasalanan, King pangasublirang mieding mete, at King Bie Alananga. Amen. lumapit tamong mipdong kapanaligan king Diyos ning sablang upaya, at ipanalangin ta kayang itugtog ng labis-labising grasya na kayakatamo at king mabilugayato, nga tamo pong sumabi, Ginoo, gawan mo king talasuyo ning kekang lugod. Ginoo, gawan mo keng talasuyo, ning kekang lugod. Para ka rin at yung posisyon ning upaya at pamanimuno kin Santa Iglesia. Apagsilbihan de sana ing Iglesia at gawan deng talasuyo ning Ginoo. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng talasuyo, ning kekang lugod. Para ka rin manimuno ding bansa. Apagsilbihan de sanang mayap, ing karelang labwad, at makasaup lang gawang payapa, kaniting yato, manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng talasuyo, ning kekang lugod. Para ka rin ating aliwang tao, lalamdang pamamahala, manano na sanang ila mismo, suyuan deri ating tao, at magobrala, para king katuliran, ketiyato, manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng talasuyo, ning kekang lugod. Para ka ring ala ng pag-asa, paulining kasakitan, ing malugod alingap, ang patana sa ing sakit apanang damanda, manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng talasuyo, ning kekang lugod. Para ka ring anggang komunidad tang Kristiyana, banding ipapasyag, tuki kang Kristo, manatili la namang kayabe na, agyang potang masakit yo indanan, at sa upando sana ring aliwa, king pamagdala, king karelang pusan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng talasuyo, ning kekang lugod. Ngeni, adwan tamo in sarili tang kapagnasan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo keng talasuyo, ning kekang lugod. O Ginoo, kaluguran mo ring sablang balayan, sopan mo kaming mibiyebe abe-abe, at sumuyo king metong at metong, anting kapatid mi kang Kristo, ag ginumi manggaman king alananga. Amen.
Manalangin tamo kapatad baiting kakatamong dawon, ing kakatamong tulat kasakitan king biye, matanggap ngan king harapaning Diyos ikpang mayupaying tuto. Tanggapan na saan ang ginuy tindahon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamon kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos sa ginumi, manano na sanang detingayin ayayampang mi, yatadake kami ing lugod mo't kapatawaran, at ibiera ke kami ing kalayan sumuyo keka, kapamilatan ting biyemi, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatiliya ke kayo, At keka antimore, iyat na yoring pusuyo, makayat nano king ginu, pasalamatan tayong Diyos sa ginutamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan ka rin. O ikpa Diyos king alananggat lubos mayupaya, inyang mi kasalalaring ke kanganak, at mi parayo king siping mo, binalik mong pasibayo keka, kapamilataning dayaning anak mong mapaminto, at ning upaya ning banal ay Espiritu. Tinipon mo rin ke kang anak king ke kang Santa Iglesia, ban maging metong la, ikpa, antimonong makanano kayong metong, ika ing bugto mong anak, at ing Espiritu Santo. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe kingalantok ng dang pamamiya kapurian keka, at ngaming kakanta. Tunekapin banal o igpa, ikayang panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa dedingayin king upaya ng Espiritu mo, ban para ke kami magawalang katawan at daya ng Ginoming Jesucristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi. At pepasalamat siya keka, pirasone at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kayo. Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minum ko kaniti, iting kalis ing kanakong daya,
ing dayaning bayo at talananggang tipan, mibubu para ke kayo at para karing sablang tao, banketang mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, inyangin gaganakan miyo ikpa, ing kamatayan at pamanyopli ng mebian ing anak mo, daraw miya kaya kaiting tinapin ing biye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan kaya ka, ing gawam kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka, mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kaming ansa ng misulusulo king katawan at tayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o ikpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambenang Francisco ing papami, i Florentino ing Arsobispo mi, Ipasiano ing kaya kaming Arsobispo Emerito, ding sablang Obispo at Pari, Diakono, religyoso at religyosa, ading mabilog abalayanan ng Diyos. Ganakan mula naman ding kapadadming pepaynawan at maninayang subling miye, ading sablang miyang nabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen Induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad kimbal mong kaburian, king kakabaning panabun, puriyan dakat paligayan, kapamilatanang Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo kamben at kaya, igpang mayupay tutu, kagum ning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananga. Manalangin tamong mipnong kapadaligan at lugod king igpa, karingamanong tiro na kekatamo ning Ginoo. Amen.
Ikabos mo kami o ginuking sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulo. Parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kekaming talapangabos. Uling keka ing kayaryan, ating kayupayan, ating ligaya manggaman king alananga. O Ginoming Jesucristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan dalakwan ko kekayo, ing kapayapan ko babiya ko kekayo. Emo sa pubabalik danding kekaming kasalanan, nanelawan may kasalpantayanan ng kekang Santa Iglesia at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyang pong mag-ari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sana kapilanman kekayungan. At keka antimorin. Pakita mo po ngening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kekayungan. Kapayapan. Peace with you. Peace be with you. Peace runs with you. Oning ginotang Jesucristo, ing makaibiya tunay kapayapan at kaligtasan kaya katamangan. Tanggapan tayo uling nuwan na ring mayaus king apuna ning kordero. Ginoo, yak matampang tanggap keka. Dapot yagkas ngay nga mano mo, pumayap na ako.
Manalangin tamo. O Ginoo, manano na sanang iting banal na Eucharistia sa upan na king manatiling tapat keka. Iturune sana ke kaming dalan pangituro king bie alananga, iriadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Luklok tamo po sa gili. So kambe na po ning kakatamong rektor, iamong Rafi, ating kakatamong Rectoral Pastoral Council, pasalamatan tayo po yung menimuna, king kakatamong Santa Misa, ngayon ikalimang aldo, ning kakatamong pamagsadya, ikapesta na nga pong Mama Kalulu, ingura paroko na po, ning Holy Rosary Parish, kaya king Angeles, iamong Noli Fernandez. Salamat po. Makanta mo naman po, pasalamatan tala naman, deng sponsors tamo, ngayon Bengi, deng Mother Butler, ampo reng Vicariate Youth Ministry ning Vicariate of Sacred Heart. So pasalamatan tala naman po. Mapilan mo pong announcement, kaya pong daratang Miyerkules, yung kakatamo pong Serenata, kangapu. Ini po mini concert for Acostia. Men-invite tamo pong mialiwang choir, at atsuya po yapong Melo, at syempre yung kakatamo Rector, yapong Rafi. Ingali kong tamo po kaniting concert for Acos, mipon tayo po king sentro ning Pakalulu, maglayong sumaup mo naman, karing kakatamong kapatad, Pakakalulu. So may pag-enjoy na kayo po, may kasahop kayo pa. Dito pong bisang saling ticket, malyari ko pong munta king opisina, alam mo pong opisina kanyan bukas, huling Lunes, king Tuesday po, malyari ko pong tagal pa, dito ang bisa pang saling tickets, para king Serenata ka nga pong Mama Kalulu. At king daratang Biyernes po, kapiesta na nga pong Mama Kalulu, atinta mo pong misa kay ning shrine, magumpisang alas 5 ning abak, hangga king alas 7 ning bengi. At ding kakatamong misang, magmisa tamo pong obispo, ilapin deni, alas 9 ning abak, yapong Bobet Malyari, alas 3 ning gatpanapon, yapong Dong Lavarias, at alas 5 ning gatpanapon, yapo Seto. At ding bisa pong Makyabe, king Limbon, maganap ya po iti kay Holy Rosary Parish, kaya rin na po ning misang alas 5 karin. At kaya daw naman po, All Saints Day, November 1, mitago niya pong Biyernes, ing November 1. Nyapin po ding kaya katamong misa, kaya ni King Shrine, 5 a.m., 6:30 a.m., 8 a.m., 9:30 a.m., at 11 a.m. Ala na pong misang gatpanapon hanggang bengi. At kayong Sabado naman po, All Souls Day, November 2, alas 8 na po ning abak, yung kakatamong misa. At para po king kakatamong ding ating transactions king opisina, ding bisang pa intention, alata mo pong intention, alata mo pong opisina, king October 26, kaya rin na po ning piyestang Apo. King November 1 naman po, pakabos niya po yung opisina, 4 a.m. hanggang 12 noon yamo, half day yamo. At king November 2, halata mo po ulit opisina. So, katawang November 3, Domingo, regular office hours tamo po kanta. Dakal pong salamat at mayap abengi. Ingino manatili kaya kayo, At keka antimoren, idukoy laring buntukyo para king masusing bendisyon, kaniting banal na Eucharistia, minyetang kapurian at kapasalamatan king Diyos, emo anting kayang balayan, none king lagyo, ning kabilugan na ketawan, uling Kristo meteya at mibangon ibat king kamatayan para kekatamungan, ingyato tamo aliwapa, ingyato ring ning Diyos, ing katutuan ingyato samutanya pang kesyasan katuliran, kailanan pamipante-pante at takot. Mituburan tamong gawantay ting yato ning Diyos, iting kekatang sikluban.
ing mayupayng Diyos di nanako sanang tetagan, ganap kaniting katungkulan, at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ing kayong pamilya, ingig pa, ing anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa, midaune, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.